iyatu teppe'e perlu servis. Tania HP mi melo servis. Tania ritu motoro'ta melo servis, otota, tapi teppe'ta paimeng perlu toi servis. Aga passervisna? Selalu membaca la ilaha illallah. Kata Rasulullah, "Jaddidu imanakum bi la ilaha illallah." Pakabarui teppe'ta nasaba perbanyak membaca la ilaha illallah. Iya. Iya, ko makanja teppe'ta, na de' memeng tona tu to melo pogau anu masalah. Tidak akan mungkin kita melakukan kesalahan kalau bagus iman kita itu. Makanya Nabi itu mengatakan, "La yazni zani." Tidak akan berzina seorang pezina. Tidak akan terjadi pelecehan seksual. Hina yazni wa huwa mu'minun. Ketika dia berzina sementara dia beriman kepada Allah Subhanahu